Bravo, Miki. Jere, Bježi Radujković, proba. Dobro, ne treba. Proba jedom. Dobro, okej. Ko radi za njega? Ko radi za njega? Nemoj gledati tekmu, ponudi se. Bravo. Sve pet. Meri, kad je okrenut leđima s igračem jedni i drugi, zovi ga, spusta, ponudi se kao rješenje. Nemoj da... Gledaj šta će. Daj odmah. Vidi Kajlo! Hajde! Bravo, dobro. Skim. Širi se. 5 na 2, pogledaj. Tako, bravo, dalje, nudi se. Beštak do 10, Beštak! Bježi Šutiček, skroz ruku. Dobro. Tako, imaš slobodu. Tako, dobra, bravo. Bravo, Capko. Malo češće sam. Suzi, gotovo, Suzi! Ajmo, brže malo! Uzdužna polovica, pogledaj di si. Ajmo, kola! Netočan. Miki, gledaj Miki problema sad! Bas, povrat na treći. Nudi mu se mazati. Bravo, još! Matko, ja 9 stoji sam, vi uopće ne reagirate. Meri, brže tu loptu spušta i rješenje povratna, bilo gdje, samo ne u mjestu se okreta. Bravo, Batko, ne znam komu je dao pas. Bravo, Radujković. Petriško, 1-2 okreći sa zadnjom linijom. Ej! Bravo, Batko. Bravo. Podvali, bravo, to je ta. Još, ajmo. Ajmo, Marko, liniju, Marko, noć.
između dva igrača, u taj prostor laganica. Samo podvaljivanje. Ne paralelno. Bez obzira što te zvao. Ti donosiš odluku, Vrdoljak. Znači, gurni mu ispred. Dubina. Moj Mara, Boga. Bravo. Javi se sredina, vezni! Karlo, ispred bit, Karlo! Kroz druga pišu. Bravo, bravo, dečki, igraj dalje. Bravo, bravo, sve pet. Lijevo. Uzdužna polovica, gledaj di si. Bravo još! Tako je, bravo! Lijevo, pa prova iz desno, mašije. Vidjeli sam? Na lijevo, majde. Bravo, bravo, igraj! Bježi od njega. Tako je. Greg, stojiš mi sad, ti se nudi. Borite, pomoćku! Ajmo Greg, bravo, Marko! Dobro, bravo, bravo. Stvari se tu događa, Greg. Bravo, ispričaj se. Erik, vrati loptu, samo i dobro, Erik. Samo krvi. Dođi malo, Radujković. Pogled. Gledaj, pričaj mu. Tako, dobro, sve u redu capka. Sad ti za njegovih leđa da ja. Tako je, bravo Matara. Tuži Mezera, ajmo tuži. Još okreni, ne mora ta strana, bježi, još otiče. Mirno. Leo, zovi Leo.
Dobro, dobro. Još. Bravo, Kaja. Ide još. Niki, prvo širina pa prilaz. Koristi prostor pa široko. Odloži. Odloži, Niki. Napravio si čudo. Samo da si to napravio. Dobro. Bravo. Idi, Kajlo! Dobro, još ide. Može šut! Dođi Pervan, porudi se Pervan! Uzi prostor Grega, ako dođe ovdje, to je 24. Greg! Miki, dođi, Miki! Tri. Ajmo, Karlo! Karlo! Slavo, više nju! Još, Dobro. Miri! Bravo, Kosta, još! Mirno, znaš igrat. Ali ne mora... Pogledaj, meri, ne mora tamo, meri, pa daj sad sredino malo. Ne mogu vodit lijevo, davat lijevo, sve lijevo. Bravo, Meri. Viči se. Slobodno. Bravo, Mati, slobodno. Tako je. Kola! Ne,
Sele, šta će on s tom loptom, iskreno? Zvone, šta će on sad s tom loptom?